Dito naman, Ginger. Akit dito. Hindi ikaw, Luna. Si Ginger. Kamusta ka na, Ginger? Si Luna naman. Ayaw ayaw ano eh. Seloso tong Ginger na to eh. Si Luna naman, si Luna. Si Luna naman na ka. Seloso tong Ginger na to eh. Gusto siya din eh. Si Luna. Si Luna. Ikaw naman? Masagot pa eh. Tignan. Siya daw. Siya daw. Madumi ba